Cześć, witam Was Energik w kolejnym odcinku. To było grane Console Edition i dzisiaj mam dla Was grę, której skończenie zajęło mi ostatnie 14 lat. I jest to Death by Degrees od Namco. Samo stwierdzenie, że zajęło mi 14 lat, jej skończenie jest mocno nieprecyzyjne. Po prostu przez 14 lat kilkukrotnie podchodziłem do Death by Degrees i zawsze się poddawałem. Po części dlatego, że gra jest trudna, można powiedzieć bardzo trudna. Po drugie pewne elementy są bardzo kiepsko zaprojektowane i strasznie irytują. A po trzecie jakoś zawsze mi brakowało tego samozaparcia, żeby tak wziąć się w sobie i grę ukończyć. I dopiero teraz, kiedy postanowiłem nagrać ten odcinek kilka dni wcześniej, usiadłem, mówię nie. W końcu zrobię materiał o Death by Degrees i postaram się ją ukończyć dla Was i pokazać i opowiedzieć o niej w filmie. Gra ogólnie w Polsce jest mało znana. Nie wiem, czy ona nawet wyszła w Polsce. Wydaje mi się, że nie, bo na Allegro znalazłem tylko jedną aukcję z tą grą, także dosyć to tytuł w naszym kraju niepopularny. I Death by Degrees jest spin-offem Tekkena. W grze wcielamy się w Ninę Williams, która jest jedną z fighterek w Tekkenie. Do fabuły za chwilkę sobie dojdziemy. Jeżeli przyjrzymy się bijatykom na wychodzącym aktualnie, które są na rynku, większość z tych bijatyk doczekała się pewnego spin-offa i najczęściej były to takie chodzone fightery. Mortal Kombat miało Special Force Sonya Blade i Mythologies Sub-Zero i jeszcze Shaolin Monks, które były bijatykami właśnie takimi chodzonymi. Virtua Fighter tak naprawdę doczekał też się spin-offa, bo to jest Ninja Gaiden. Dead or Alive chyba się jedynie ostał i taka gra nie wyszła, chociaż mamy Volleyball Extreme chyba to się nazywa, ale nie jest to bijatyka chodzona. Zobaczmy, co jeszcze? Street Fighter. Street Fighter jest jedną grą, która chyba spin-offa się nie doczekała i ja przynajmniej sobie nie przypominam, żeby coś takiego kiedyś było. No oczywiście Tekken mamy Death by Degrees. No i jeszcze Soul Calibur w sumie jest, ale Soul Calibur też w sumie, albo ja nie znam, ale chyba nie wyszło nic takiego, co mogłoby być bijatyką. Znaczy, to jest trochę tak, że ci twórcy, którzy tworzą te bijatyki, nagle wychodzili z założenia, że hej, rozszerzmy uniwersum, stwórzmy coś z postacią, którą wszyscy lubią. Tak powstało Mortal Kombat Mythologies Sub-Zero, tak powstał Ninja Gaiden z Kagemaru, który był też jedną, przynajmniej dla mnie, jedną z ulubionych postaci. No i ogólnie te gry tak były tworzone. Oczywiście poza Shaolin Monks, Mythologies i Special Force okazały się strasznym syfem. Ninja Gaiden wyrósł na zupełnie nową serię, która jest mega fajna. No i Namco spróbowało, chociaż nie wiem, czy oni mieli w ogóle kiedykolwiek jakąkolwiek styczność z grami tego typu, próbowało też coś takiego zrobić, no i wyszło średnio. Znaczy, powiem tak, dzisiaj po latach jestem dużo bardziej wyrozumiały, szczególnie dla tych gier, które są starsze. Death by Degrees jest z 2005 roku i więc wiele potrafię wybaczyć, nawet rzeczy, które mnie irytują, potrafię sobie to przetłumaczyć, że ta gra jest po prostu stara i no może wtedy nie wiedziano, jak to zrobić i jak to ugryźć i tyle, tak? Jeżeli chodzi o Death by Degrees, tak jak powiedziałem, wcielamy się w Ninę Williams. Zasadniczo nie wiem dlaczego akurat w Ninę Williams, nie wiem czy to była, znaczy wiem, bo miała dwa soczyste, jędrne argumenty. Natomiast nie wiem, czy Nina Williams była jakoś tak lubiana przez graczy Tekkena. Ja Ninę Williams pamiętam jak przez mgłę, rzadko nią grałem. Kojarzę ją chyba najbardziej z intra w Tekkenie 2, gdzie była taka scena, gdzie ona przerzucała włosy i tam na tym renderze było pokazane, że każdy włos był osobnym obiektem i to strasznie mi zapadło w pamięć i chyba to była właśnie Nina. Nie wiem, no czy tak jak mówię, no wiem dlaczego, bo chodziło o to, żeby tutaj coś się bujało, bo taki na przykład, nie wiem, ktokolwiek, nie wiem, z Tekkena Lei, czy jakiś inny bohater, może nie byli aż tak widowiskowi jak Nina Williams. No i to jest taki troszkę spin-off. Nie jest
prawdą, że jest on całkowicie odcięty od Tekkena, bo w jednej z cutscenek pojawia się Heihachi Mishima, pojawiają się żołnierze z Tekken Force, na jednym z głównych przeciwników Niny jest jej siostra Anna, z którą zazwyczaj ma w każdej części Tekkena, są jakieś tam te konflikty między siostrami, tak? No i tutaj mamy, fabuła się zaczyna tak, że przybywamy na statek, zresztą tutaj, zanim jeszcze dojdę do fabuły, wprowadza fenomenalne intro. Zawsze, odkąd pamiętam, Tekken miał świetne intra, świetne filmiki prerenderowane. Oczywiście dzisiaj nie robią one tak ogromnego wrażenia. Pamiętam, jak pierwszy raz widziałem intro z Tekkena 2, kurde, ja byłem zafascynowany, jak to w ogóle wygląda. Dzisiaj, gdy się to odpala, to wzbudza to troszkę śmiech. Natomiast Death by Degrees może tego śmiechu nie wzbudza, ale widać, że to już jest troszkę archaiczne, że już ta technologia poszła do przodu, ale i tak to intro jest, no kurczę, powiem Wam, że świetnie zrobione, tak? Mamy statek, taki luksusowy jacht, na który przybywa Nina celem, nie chcę za dużo spoilerować, tak? Celem pewnych badań, ponieważ statki okazuje się, że giną w Trójkącie Bermudzkim i coś tutaj jest niedobrze i tropy prowadzą właśnie na ten statek, na ten jacht luksusowy, gdzie przebywa kilka osób związanych z tą właśnie sprawą. Ciekawostka, jedną z nich jest w zasadzie chyba, znaczy specjalnie przeniesiony, ale to nie jest on, Benicio del Toro, przynajmniej gość, który jest wzorowany totalnie na Benicio del Toro. No i tutaj mamy gra, która jest, najbliżej jej jest do survival horroru, aczkolwiek nie ma tutaj elementów horroru, więc nie nazwałbym tego grą survival, bo to się troszkę z innym kojarzy gatunkiem gier, dlatego będę mówił survival horror, aczkolwiek nie ma tutaj tych elementów nadprzyrodzonych, które są w horrorze. Natomiast cała mechanika, cały pomysł na grę jest właśnie wzorowany na survival horror, na przykład, nie wiem, Rezydencie, czy na przykład na Silent Hillu. Twórcy chcieli połączyć ten survival horror, taką grę przygodową, z bijatyką, no bo Tekken to w sumie bijatyka, też nie chcieli odchodzić od tego. Większość tych gier, które powstawały, tych spin-offów bijatyk, nadal była bijatykami. Shaolin Monks, Mythologies, większość obracała się w tym uniwersum, czy też w tej płaszczyźnie tych bijatyk i też tak było w Death by Degrees. Zdecydowano się zrobić chyba najbardziej dziwaczne sterowanie w grach ever, ponieważ chciano zrobić coś takiego, żeby Nina mogła walczyć w 360 stopniach. To znaczy przeciwnicy atakują nas z różnych stron, a my mamy całkowitą kontrolę nad polem walki i możemy atakować przeciwnika w dowolnym kierunku. Pamiętajmy, że to były czasy, zanim jeszcze pojawił się Batman od Rocksteady, który doprowadził ten system walki w 360 stopniach do perfekcji, aczkolwiek było tutaj to tylko oparte jakby na dwóch przyciskach, ale doskonale się sprawdzało, więc Namco postanowiło, że zrobi to troszkę inaczej i zrobiło to tak, że lewą gałką chodzimy na padzie, natomiast prawa gałka wychyleniami zadajemy ciosy. No i teraz oczywiście, jeżeli chcemy zadać cios powiedzmy w prawo, wychylamy gałkę w prawo, w lewo i tak dalej, dzięki czemu mamy troszkę złudną kontrolę nad całym polem walki, bo możemy te ciosy zadawać w różnych kierunkach. Tak? Dodatkowo oczywiście dodano blok, który polega na tym, że w momencie, kiedy przeciwnik zadaje cios, musimy w tą stronę wychylić gałkę i wtedy Nina ten cios zablokuje. Oczywiście do tego są jeszcze uniki, mamy rzuty. Starano się jak najwięcej tych elementów, które były takie znamienne dla Tekkena, jako bijatyki, przenieść tutaj do tego typu gry. No i to jest ogólnie dosyć ciężko, bo ciężko się tym steruje. Gra jest całkowicie w 3D, to nie jest tak jak Resident, że tła były prerenderowane, więc mamy całe tło wygenerowane w grafice 3D, które jest zresztą bardzo ładne, do tego zaraz dojdziemy. Natomiast problem się pojawia, gdy zaczynamy poruszać się po tym obiekcie, na przykład biegnąc, bo wtedy zasadniczo musimy przełączyć się w tryb za pleców. Polega to na naciśnięciu R2, jednakże czasami ten tryb się sam wyłącza, bo niektóre lokacje nie pozwalają, bądź pewne fragmenty lokacji nie pozwalają uruchomić tego trybu, więc często jest tak, że biegniemy, nagle zmienia się kamera, nam się wydaje, że powinniśmy w inną stronę gałkę wychylić, żeby ta postać biegła i zaczynają się robić cuda tam. Ogólnie sterowanie jest bardzo kiepsko zaprojektowane. I tej walki i poruszania się to mi się bardzo nie podobało i to jest jeden z elementów, z którym walczyłem przez całą grę od początku do końca i to jest też jeden z tych problemów, dla których
kilkukrotnie się poddawałem, bo no, gra jest ogólnie trudna. Jeżeli chodzi o walkę, jeżeli chodzi o to sterowanie, jest ciężko. Faktycznie walki wręcz z przeciwnikami, z większymi przeciwnikami, z bossami, no jest bardzo ciężko. Oprócz tego Nina, oprócz walczenia wręcz, może używać różnej broni i to jest też jakby powiązane troszkę z Tekkenem, bo ona jest tam super najemnikiem, czy tam jakimś szpiegiem, także może korzystać z karabinów, z pistoletów, z różnych narzędzi mordu, również z broni białej, z mieczy. Fajne jest to, że czasami kiedy znajdziemy jeden miecz i znajdziemy drugi miecz, to możemy walczyć dwoma mieczami, bądź strzelać z dwóch pistoletów naraz. Ogólnie tutaj starano się naprawdę tak tą fajność podnieść przez te wszystkie elementy, ale no tak jak mówię, to sterowanie niestety jest mocno dramatyczne. Natomiast wprowadzono jeszcze jedną fantastyczną funkcję. Wiele osób myśli, że tą funkcję wprowadził Mortal Kombat i chodzi o to, że w momencie, kiedy zadajemy jakiś cios, mamy widok przeciwnika szkieletu, czyli widok szkieletu przeciwnika i widać pęknięcia, gdy zadajemy cios. I tak naprawdę pierwszy to wprowadził Death by Degrees, gdzie możemy zadać cios specjalny po napełnieniu odpowiedniego paska. Pojawia nam się postać przeciwnika w formie szkieletu i wybieramy elementy, w które chcemy uderzyć, podświetlone na czerwono. Jeżeli cios będzie silny, to na przykład pęknie czaszka bądź pęknie ręka. No robiło to wrażenie i wyglądało to naprawdę super i wydaje mi się, że Mortal Kombat po prostu zerżnął ten element z Death by Degrees przy tych swoich X-rayach. Natomiast na pewno słabe jest to, że możesz przeciwnikowi złamać rękę i to w sumie nic nie znaczy, tak? To jest tylko, że zabierzesz mu energię, ale to nie jest tak, że jego ręka jest wyłączona. Szczególnie to jest śmieszne przy bossach, gdy tych ciosów tym bossom zadajemy kilka i możemy połamać im obie ręce i obie nogi i czaszka może eksplodować, a on nadal stoi i walczy tak, jakby się nic nie stało. Także jest to taki trochę bajer estetyczny, który tak nie do końca niesie ze sobą jakikolwiek taki aspekt ułatwienia danej walki, jeżeli komuś złamiemy rękę. Oprócz tego oczywiście poruszamy się po tym ogromnym statku, to nie jest jedyna lokacja, bo i odwiedzimy jeszcze więzienie, tam dużo tych elementów jest, natomiast chyba najfajniejszy jest ten statek. No i obok tego mamy zbieranie przedmiotów i używanie przedmiotów, czyli podobnie jak w Resident Evil, aczkolwiek trzeba przyznać, że nie jest to aż tak rozbudowane jak w Rezydencie, jest tego troszkę mniej. Dużo mamy takich elementów, że zbieramy jakieś klucze, które otwierają kolejne drzwi, tutaj w tym wypadku są to specjalne takie odznaki, możemy zbierać odciski palców przeciwników, te z kolei otwierają, kiedy zbierzemy ileś tam tych odcisków palców, możemy otworzyć takie specjalne szafki, w których jest tam trochę dobra, typu amunicja, broń i tak dalej, także tutaj ogólnie to bardzo fajnie zostało pomyślane. No wzorem też gier z serii Resident ten statek jest tak zbudowany, żebyś cały czas się w nim gubił, jest on kilkupiętrowy, także czasami przejście z jednej lokacji do drugiej, to się zastanawiasz, tam patrzysz na tą mapę, gdzie iść i tak dalej, szczególnie jeżeli robisz sobie dłuższą przerwę pomiędzy sesjami gry, no to zapominasz to rozstawienie tych lokacji i no wtedy jest ciężko, tak? Kolejną rzeczą, która według mnie jest dosyć słaba, jest to, że jest spory respawn wrogów i to jest ogólnie słabe, bo tych przeciwników jest dużo, często walczymy z 5-6 naraz. Pod koniec gry pojawiają się te roboty, które pojawiały się w Tekkenie, one się chyba nazywało Jack 6, nie jestem do końca pewien, czy to tak było, bo nie jestem aż takim wielkim fanem Tekkena i nie znam tych wszystkich postaci, ale chyba to one się nazywały Jack. Także wtedy już jest dosyć ciężko, bardzo ciężko te walki się prowadzi, szczególnie, że ci przeciwnicy zadają duże obrażenia. No i wtedy trzeba już troszkę tam się z tym skillem faktycznie wykazać. Natomiast no, te mapy są na tyle duże, że często się gubimy i ten respawn wrogów powoduje, że wchodzisz do pomieszczenia, do którego przed chwilą byłeś i wszystkich wykosiłeś i nagle wszyscy się odnawiają, tak? No co jest dosyć, można powiedzieć, dramatyczne, jeżeli masz mało energii i w zasadzie jeden strzał i już kończysz, także tu jest też to tak zrobione, że no trochę to denerwuje. Mnie to ogólnie respawn wrogów strasznie denerwuje. Tutaj moim idolem wśród takich gier jest Far Cry 2, który doprowadzał mnie tym do totalnego szału z respawnem wrogów. Tutaj może nie jest to aż tak denerwujące, aczkolwiek no warto pamiętać, że no jednak ten element tutaj się pojawia, tak? Natomiast sama fabuła jest całkiem niezła i nie jest ona może aż tak idiotyczna, jakby się mogło wydawać, tam faktycznie ktoś na tą fabułą siedział. Nie jest to nic, co stwierdzicie, wow, jest ok. Powiedzmy sobie szczerze, że grając
nie mamy wrażenia, że ktoś robi z nas jakiegoś idiotę. Natomiast jest w pewien sposób wyjaśniona w fabule relacja pomiędzy siostrami, pomiędzy Niną i Anną i w pewien sposób to się łączy jakby z Tekkenem i tą ogólną waśnią obydwu sióstr. Także jest to ogólnie pozytywne. Jeżeli grałeś w Tekkena, no to jakoś tak rozwija troszkę bardziej tą historię Anny i Niny. Także no, ma to jakiś tam swój aspekt też taki, powiedzmy, informacyjny, tak, jeżeli chodzi o historię postaci. Natomiast no, bardzo ładnie wypadła grafika, to muszę pochwalić, bo przyznam szczerze, że z tych wszystkich survival horrorów to naprawdę to dobrze wygląda. Szczególnie ten statek wygląda super i te postacie, szczególnie Nina, którą mamy ten fizykę cycków, no jakby to mogło być inaczej. Szczególnie, że z czasem naszej Ninie coraz bardziej odpadają części ubioru, także z czasem tam już można coś zobaczyć. Znaczy spokojnie, to co myślisz, że zobaczysz, to nie zobaczysz, ale powiedzmy, że no, nie zostawia dużo miejsca na wyobraźnię, że tak powiem. Także gra skierowana głównie do męskiej części publiczności, to specjalnie pewnie dodano to, że te ubranie się z czasem niszczy, żeby tam podkręcić atmosferę. Także to jest tutaj dosyć sporo do takiego szczucia cycem, że tak powiem, no nie będę ukrywał. Natomiast tak jak powiedziałem, z czasem mijały lata i dzisiaj muszę przyznać, że te rzeczy, które mnie irytowały, nie irytowały mnie już tak bardzo. Myślę, że trochę jestem znieczulony po tych wszystkich krapach i potrafiłem dużo tej grze wybaczyć i nie miałem takiej sytuacji, że zacisnąłem zęby i mówię nie, muszę. Grało mi się w to ciężko, przyznaję, ginąłem dosyć często, bo gra jest naprawdę mega trudna, zwłaszcza, że nawet jeżeli grasz na tym normalnym poziomie trudności, jest ciężko i jakoś tak nie miałem jakiegoś problemu, żeby tą grę ukończyć dzisiaj. Grało mi się fajnie, muszę przyznać, że pomimo tych dużych błędów, tych dużych problemów ze sterowaniem, z walką, grało mi się w to fajnie i sprawiało mi to masę radochy. Zwłaszcza, że tak jak mówię, no ta fabuła jest całkiem niezła, do tego bardzo fajnie wypadły cutscenki, no i jeszcze dodatkowo jest to, że gra ma dużo elementów, które wprowadzają troszkę zmiany w rozgrywce i też to warto pamiętać, że Nina na przykład może pływać, wtedy przenosimy się w tryb pierwszoosobowy. Mamy kilka takich sekwencji, z których strzelamy ze snajperki, wtedy można powiedzieć, że to jest taka troszkę strzelaninka na szynach, ale nie do końca, bo jesteśmy jakby stacjonarnie i na przykład raz ochraniamy kogoś, innym razem po prostu strącamy jakichś przeciwników z wieżyczek strażniczych. Także wprowadza takie zmiany. Jest też misja przez wielu uwielbiana przez rodzaj misji, czyli misje eskortowe. Także no, starano się tutaj wprowadzić dużo tych takich zmian, abyś się po prostu nie nudził, aby cały czas coś się działo i faktycznie to jest tutaj dodane. Natomiast to, co wydaje mi się też słabe, to to, że czasami nie wiadomo do końca, co trzeba zrobić. Gra nie daje Ci zbytnio jasnych wskazówek, co masz wykonać. To jest troszkę tak, że przyzwyczailiśmy się do tego, że staliśmy się po prostu bardziej leniwi. Chcemy mieć wszystko na tacy. Powiedz, gdzie mam iść, daj znacznik, gdzie mam szukać, a jeżeli znacznik już jest 5 metrów dalej, to opis, bo już nie wiadomo co zrobić. I tutaj ten Death by Degrees jeszcze hołduje tym starym takim grom, gdzie mieliśmy jakiś ogólny cel, ale co zrobić, jak do niego dotrzeć, no to już zależało od nas. I to mi się też podobało, chociaż tak jak mówię, no czasami to irytuje, bo statek jest duży, często się gubisz, ten respawn wrogów, także jest to dość męczące, że tak powiem, szczególnie jeżeli nie wiesz do końca, co masz zrobić i chodzisz po tym statku, szukasz nie wiadomo czego i tak idzie to dosyć miejscami. Cała rozgrywka traci totalnie tempo, tak? Staje się taka ślamazarna, no po części dlatego, że nie wiesz, co zrobić dalej, tak? I to był też jeden z powodów, dla których przerwałem w 2005 bądź nawet później grę, po prostu nie wiedziałem, co zrobić dalej, tak? Chodziłem, nie mogłem znaleźć, czasem pomiędzy sesjami ten czas się wydłużał, a z czasem zdecydowałem, że już nawet nie pamiętam, o co tam chodziło, więc nawet tego nie odpalam i tyle. Natomiast dzisiaj muszę przyznać, że grało mi się naprawdę spoko i myślę, że można polecić. Jeżeli nie graliście, lubicie Tekkena, to myślę, że warto poznać. Jest to chyba jedyny spin-off Tekkena. Namco, jak widać, nie czuje się dobrze w grach typu survival horror. To jest troszkę tak, że firma się podjęła czegoś nowego, próby zaszczepienia tego Tekkena
na ten rynek, na ten gatunek survival horrorów i tak nie do końca wiedzieli, jak to zrobić. Mieli dobre pomysły i wydaje mi się, że mieli dobre intencje, bo ta walka w 360 stopniach jest spoko, tylko gdyby to jeszcze bardziej nad tym popracować, mogłoby to działać i faktycznie mogło mieć to ręce i nogi. Natomiast to, co przedstawili, jest takie se. Ogólnie zadawanie ciosów na gałce wydaje mi się dosyć słabe. Podobnie chyba było w Dev Jamaicon, o ile dobrze pamiętam. Też się chyba ciosy zadawało na gałkach i to był w ogóle jakiś dramat. Natomiast jeżeli lubicie survival horrory, polecam, bo Death by Degrees jest jedną z takich gier, która jest troszkę zapomniana, aczkolwiek nie jest to gra totalnie zła. Przedstawiłem Wam dobre i złe strony, natomiast myślę, że warto poznać. Fajna grafika, jak na PlayStation 2 naprawdę gra wygląda zacnie. Jest to ekskluzyw na PlayStation 2, więc poza PlayStation 2 na niczym innym w nią nie zagracie. No i tak jak mówię, no jakoś tak albo przeszła bez echa, albo po prostu gracze o niej zapomnieli. Nie wiem, tak mi się wydaje, że ona nawet w Polsce chyba nie była wydana, także no, trzeba kombinować, żeby ją zdobyć, natomiast myślę, że jeżeli lubicie gry typu survival horror, lubicie Tekkena i lubicie bijatyki, no to Death by Degrees jest naprawdę spoko tytułem, który łączy te wszystkie elementy, aczkolwiek no muszę Wam tutaj jeszcze raz wspomnieć, że no te elementy nie są najlepsze i też możecie dojść do takiego momentu, że ta irytacja weźmie w górę i to rzucicie w diabły i stwierdzicie, że już w to nie gracie i nie będzie to nic dziwnego, powiem tak. Wcale by mnie to nie zdziwiło, gdyby do czegoś takiego doszło podczas Waszej rozgrywki. Natomiast ja po 15 latach usiadłem, zagrałem, nie po 15, po 13 tak, latach. Usiadłem, zagrałem, skończyłem. I jestem szczęśliwy. Jedna z takich gier, która gdzieś tam zalegała mi w szufladzie, w głowie, w jakiejś dalszej szufladzie, żeby kiedyś ją skończyć, a teraz dzięki temu, że mam tą serię, to było grane, mogę wrócić do tych gier, do części zagrać jeszcze raz, ale też ukończyć gry, które gdzieś tam mi umknęły, bądź nie dałem rady ich ukończyć, bo mam jakby dodatkową motywację. I Death by Degrees było właśnie jedną z takich gier. Także jeszcze raz polecam fanom Tekkena Death by Degrees Nina Williams w roli najemniczki, która odwiedza luksusowy jacht, potem i inne poziomy, no i z fajnym trybem walki w 360 stopniach, X-rayami i całkiem niezłą fabułą. To tyle. Pozdrawiam Was, Energik, trzymajcie się, do następnego. Cześć!